Awor kon a bai ku e switch di Washington pa pa Aruba Huis komo direktor? Un switch hopi grandi. Na Washington mi ta bisa mi departamento ta ta konsistí di dos hende, pero mi embahada ta ta konsistí di 180. Einan e ta ta mas un diplomatieke functie ku ta e funshon ku awor aki gevolmachtigde minister ta ehersé kinan. Ke men nos ta ta mas bezig riba foreign policies, Venezuela, pre-clearance, negoshá pre-clearance, tratadonan. Un kos ku a keda meskos ta e parti di onderwijs. Mi ta ta hasi hopi buska skolnan, partner ku e skolnan pa nos studiantenan por haya in-state tuition. Mi ta hasiendo esakinan, partner ku skolnan tambe pa wak si nan por yuda nos studiantenan ku extra kurso di hulandes. Ken mester ayudo tòg ku e kambio mas tempu pa nan traha nan eksamennan. P'e nos tin hopi partnership ku skol. Un kambio hopi grandi di Washington pa Hulanda tambe. E weer kinan ta mas grijs, ta yobe mas hopi. Mi ta haya falta, pero mi mester bisa ku e trabou kinan ta mas challenging of ta diferente. Mi team kinan ta un team great, mi tin 15, 16 hende ku mi ta traha kuné. Kada un di nan spesialisá den nan tereno ku hopi aña ekspertisio ku mi por konta riba dje. Hopi kambio, nos ta hasiendo hopi kambio den kabinet, nos ta proaktif, nos ta birando mas un embahada, ègt nos ta hasiendo otro tareanan naast Rijksministerraad, EU i e studiantenan. Hopi enkète, buskando hopi informashon, nos ta lantando un studentenvereniging pa nos skucha nan tambe. Hopi eigen training, nos ta dunando hopi oportunidat pa opleiding internamente. Positief, hopi trabou, excited i kustumando. Un dia lo bo bolbe Aruba si? Si, mi kontrakt awor aki ta pa 5 aña. Dus sowieso aki 5 aña mi lo ta bayendo bek. Tenzij ku tin un posibilidat pa verlenging. Pero si, eventualmente mi lo bai bek Aruba i mi lo wak ki otro challenge tin pa mi ora mi bai bek.